Nsati wa mampela i hlayisa nuna wa yena. N'wanuna nge dyi miladza ku ri ku i kona huye ri n'wansati la kaya. N'wanuna za a dya vuswa byo nyaka pfala na ticondzo ta toro leti nga tlela ti cinela hi mahele leswi mi tshamaka ku emutini walowu ya ku ngo lo gandlana ku ngo lo gandlana ku ngo lo gondlo. Hambi hele wo ri vona i la ta ri kandziya nyana loko ro ze ri banyana khona ri banyana twist nyana se ri tumbele hi swijarhani sweswi mi chelaka ka swona swa madini na swiyiniyini. N'wansati fana tikomba ende n'wansati fana rindza nuna n'wansati wa rindza n'wanuna loko va za va nga ku rindzi swi tivi ku a wu lumi wena i tshame vona mabunu ma lama va nga na timbyana letiya tikulu letiya tikulu letiya ta va hondorhos loko yi i tshame yi vona yi humele handle a yi nge humi hikuva va swi tiva ku ya luma yi kahle ngopfu leyi tiva ntirho mara leswiya swa le kaya swimbyana swo ka swi nga lumi no rindza xi rindziwa hambi vo xi kuma xi kha xi dya ti-pampers le goveni a va na problem a no luma xi luma. N'wansati i fane a ku rindza i swi tikomba ku na kwala kaya la ka tirheka nyana. Ho ni nge ku rindzi kha nga tirhi nchumu mina ni ku rindzela yini ni ngo ku tshika i famba na tiko leri Afrika-Dzonga hinkwaro i kha i va komba phunta bya wena i kha i va komba xipolipoli xexo xipimbi xexo kasi mi tsakisi yini ku famba mi hala na hala mi kha mi hluvula hala na hala mi kha mi hluvula a wu swi voni ku na miri walowo wu tele wena hi madivati kwalomu a wu fambi tsemeleriwa kona hi ku yiva. Un'wana na un'wana na ba wena loko ma ha kula mi hume na swivati ka tindhawu ta rhongo leti a ti nga fiti swivati tin'wani tindhawu no bandicheka tibandicheki mara switulu munhu busy hala mina jola mina mina jola i tiva yini ku jola ku tshama kaya mi komba vavasati va lava vuphunta.